Juju aro good morning bekkunore. Te ecche video bo jara nahi social media laron, especially amar je young generation agon, amar bebonun agon, jara nahi social media bej guri laron, mui tarare hojoli guribatte ei video bo banangor. Te benyettun duri dega jatte WhatsApp group-e group-e aro Facebook-ot ekko video ba voice clip viral or, jiyot nahi dega jiyede ekjon manje hinindi je AAPSU age aro se loge je Arunachalor jidukkun manuj agon, tarare ek ijebe dhomki de pa guri se video bo baneye. Te sibe oi pare puron video, but sibe nanan manje ikkunu group-e group-e share gotton, aro social media-t share gotton. Se video bo sene sei hub monot harap lakke. Te amar eto harap lager, ar onyo manuchunor hottoman harap lagibo, jarare nineni se video bo bana oye ba jarare nineni se dhomkiyan de oye, ekkana babi siyo. Social media ami bejar hom bekkune use guri kuno somoyot, hintu amar social media hub dole dale use gora poribo, especially sensitive topic-o ugure, je topic-kun gome dale amar sinde gora poribo, je topic-kun nineni amar dole dale babi buji hoda hoi poribo. Te Arunachalor je Chakma Hajongunor je piriyen age, siyen do ikkunu pire noi, age hoite suli age. Te amar je hoyekko murubbi agon, tara dine rede chesta gotton amar je hostogan age, je dukkan age, siyen jahate samadan guri paron ba. Maje mijille Arunachal sorkar loiyo hojje baja pore, ar Arunachalor sorkaror je machinery age tara loi di ekka hojje baja pore, ar je sidu student organization agon tara loiyo dole dale torko gora pore. Te ama manuchchune sadonne je piriyen age, je na age hoide suli age, se piriyen ekkan jagat jeinei jei thami dogoi. Je jinissani amar lage, se jinissani ami pedong. Te enikke video judi social media-t digile lagede, ama murubbiune ba ama manuchchune je hostoni gotton samadan guribatte, ei video gun banana pore, tar mane se jinissani, se hostoni panit jai oi. No doubt, jokkene nahi ama manuchchune refugee hoda sunibak, aro Chakma Hajong go back, go back sunibak, bekkunor rokto udurai. Siyen ek ekjonottun pije guri sogoi jo. Guro hoite buro song. Hono jonor sunode gom no lage. Ar jokke sunibo se sobdoun dare mada harap oi, sigonottun duri suni suni ette ette. Te se hodani do je sidugor je AAPSU agon especially, tara do sini hoi hoi etton. Te amar se jinissani dole dale respond gora puribo do. Ba mottun jiyen bana ejer, jiyen hobar mone hor, se ugure reaction dile do no obo. Dole dale bai buji sinde guri ai reaction de puribo do. Sidugor je AAPSU age ba state government age, tarayo chesta gotton dine rede amare nigile dibatte, amare aro ittu mej dugot thobatte. Hintu hitte guri no parer, se jinissano amar sinde gora puribo do. Te jokkene nahi ami se jinissani ugure reaction dibong ba comment dibong, video banebong, amar dole dale sinde gora puribo, aro se comment ani, se response ani logical o puribo, aro legally sound o puribo. Bana hole no obo. Comment goro, problem nei, hintu logically goro na. Je jinissan ama pokke, je jinissan legally permissible age, se onusare guri ho. Te senikke video hitte bano? Je video gun nineni, je hodani nineni manuchun santi obakke jaganot aro ragon. Te tar mane se video bo dega jiyede tar je manuchune ekkana soft corner ragon, ragan. Jara nahi san Chakma Hajong issue bo je solve ok. Se video bo sana pore do tar mane tarare aro jaga na oide. Amar mentality hina hoi hon dhoronor se jinissan mane tarare hona ijebe oide. Te sinikke gorana do thik noi. Sene bar bar iyen hoi jaide ek ekjonor iyen responsibility. Bana amar leader-unor noi. Amar je intellectual agon tarar noi. Ek ekjonor iyen responsibility. Ami enikke ham hitte guri de, enikke hoda hitte hoi de. Je hamani loi, je hodani loi goda jatto dugot pore, goda jatto hosto pai. Se jinissan hitte guri? Bana reaction dile no obo do, bana comment dile no obo do. Dole dale sinde gora guri mui je hodan hongor, je comment an dongor, je response an dongor, siyanor darai goda Changma jatto hosto pebo nahi, se jinissan amar sinde gora puribo do. Bana comment gorle do no obo. Gom no lage sini sade. Sene mui iyen bar bar hongor, comment goro, problem nei. Amar right ani amar defend gora puribo. Jokkene nahi manji tara ijebe guri judi define gottonne oi ama issue bo ba ama right ani, sekkene amar logically ba point wise amar defend gora puribo. Ami dole dale tarare bujei di puribo, jahate se jinissan dole dale bujon pa tara, aro siyen logical argument oi pa. Senik guri hi nang hoi goba soba gorana do siyen do solution noi. Siyen ek ijebe jara nahi olor guri agon, jara nahi santi guri agon, tarare aro rag tuli dena. Ene bade ei hottoni ami hegure noi jir, ar sinikke domki video judi janne ama torobottun, obviously ittu mej hi nang hoi harap jinis dega jabo ama moddhe. Te sene se jinissani please no goccho, iyen ek ekjonor responsibility, jara nahi social media use goron especially. Comment gorleyo dole dale goccho, babi sinde goccho. Hittei hoyekkani jagat dega jaide ama manuchchune hub harap harap comment goron, siyen age hoide dega jar. Te senikke goba soba gorana thik noi, mui iyen bar bar hongor, dole dale legal point onusare guri argument goro tumi. Logically tara loi torko goro, hissu problem nei se somoyot. Hintu goba soba no goccho, haro jonore hi nang hoi harap hoda no hoiyo, ar enikke hoda no hoiyo je hodani loi tarar aro mane hi nang hoi rag udi, tara aro ama biruddhe harap action lon, senikke hoda honodin no hoba. Te sene iyen mui bekkuno sidu hojoli ragem, especially jara nahi social media use goron, aro amar je young generation agon, jara nahi ekkana gorom khun bola, hub dole dale sinde guri ai, babi buji ai, comment gorle goccho, problem nei, video banele baneyo, but make sure harap jinis no jai pa, ama torobottun harap message no jai pa, je hodani loi, je message ani loi goda jatto hosto pebo, goda jatto dugot puribo. Iyen honei mo hodan bujei dilung, bekkunore pattur turu.